Jungthung mate tumpru palong ke do tuma phanda ke Karbi Anglong kalipu kipua puthak pherang ke amai kangni. Ingdeng phokep rahini Assam State Weightlifting Champions along Karbi Anglong pen chapati dunjia phan jersey kangpu. Pinia dapa bir talong pen nili sami dengmir killing pi non bir tang ton pen arju ponik tha. Kidam tang pai pani phaing ko runner cap arni West Karbi Anglong district arlo lakhai si Dwar Amla constituency angkang Jungthung mate tumpruk along kedo kapreka so tum Karbi Anglong district ali dake puki po jog Dwar Amla arapen pherang ke amai ke pha. Kidam tang pai pani phaing ko ra pho arni isi Assamese portal channel along ke paklang pon hadak aradatu mitum ke Karbi Anglong asor kali Nagaon district asor pu kachipu thekpon longlo la so jog Dwar Amla aradatu pherang ke amai phapon si lamthi paklar pon Kedam tang pharo kresir kebra phokebra isi aninkana hut census survey alu along ke paklang Nagaon district ali lapen dake Karbi Anglong district pusi paklang ponlo tangte kopi ko son pensi hadake do aradatu pen Nagaon district pu kachipu ma manghumimi lesi alangli tumpen ingsamjin thangnat che bohong che huria be pinpen kedo ponje phansi Dwar Amla aratpen tuning report ni nali tu maphan la rangke bitung phan ni tu na tu phanang ko sonen lo je ke dam tang la dak la tengalong su tum prop la pen tung hawara lo je dak local emisi mate Karbilo tu mas kon silong yem pha je go back tu alang tum ke hang kasar lang pen alang tum bang la so bang ke claim ke dani apono alang litum bang kabuat hadam bang ke alang litum bang ke la bang ke Nagaon district alang tum anda cipu nili alang tum han ki pudani langsung alam thil langsung lo alang litum kagos potro avipin adu ya ho chini ipin pensi alang litum bang ke Nagaon district si nongan ta alang tum bang ke alam cipet bom lapen alang tum bang kitin bom langsung nili pudam alang litum bang ke proman potro avipin pensi alang litum bang ke la hiria ke hang kasar lang bang ke alang tu bang nilihin pen ke kondem athe ilitum Bharat Sadhin long lok pen api ilitum 1951 pen mustami ilitum Karbi Anglong la handbook lo la Karbi Anglong along halasut survey of India hut nang kipi handbook lo la ke klar dak pen si dak ke tokdulo arong anta la pen an suse dutulang je peklar dak si thani je 1975 Assam notification along prisame June achiklo 24 June 1975 hal so out prisame la dag la doram la kadu kabe 36 revenue village bangke Karbi Anglong si vanjab la pen hadak lu mandal hai tok dag lo la hen lo la ke doram amla mojab la so la alang litu bang lahai ki jong pontap ke jong ponpru bang ke claim pledani apolo athi alang non iprang ke bang ji arni pen ke government pen mate Karbi Anglong pen ke rap ke pajira son ansatami ke paklem pon ja phan tuning report rinti halan sidulang Jungthung kadu kawe ang konsop na tum gugulong lek char sami gugulong sami sob map ke du anglo la alang litu la Nagaon district pu bang ke chiku bang ke ingtonang pu nilin pen chundri dam bang ke la pinia bang ke ni tum la doram la arat ang bong penitu kina tuman herangke tuman acup kanang kok bangke laso alam ke putak sana cupalo lasi alang litu bang la iri afrang la 1951 la pe 1975 anikan bustame alang litu han je cikru ruiniang bong pulo jong si Karbi Anglong dudunde pulo tang tena tum ruiniang bong pen na tum tamane ini alu same je dudunde pu alu same bana dudun pu alu same lang tum nang pidune ye polo te 1951 ra pipe mani jong si dudunde ba dudunji puisa me ya so puthak pen mani togi ren pidun lo pudang te la ra chogi te bon same hala sur same langsung togi ra pipe aku te ching piching tabe la pe 1975 hur same uthor ako hang tulo hala sur pusame pitulo je kumar mama ke dudin la so rong la doram la 36 revenue village along la suaro apodwa hur bangta hang lo te bon same alang litu mangke nang dudun clip lo la sila sonda taxi la non MLA homosti ke tha MLA homosti ke tha ilitum amri homosti long same ilitum kaching honai local MEC mate Karbilo utama selong
alang litum Guwahati long dunsi Election Commission of Chief Election Officer Dilhi ben si wanglo la si hala Hongkorde pola ketrolo hala dak si alang litum han hang dunlo la pen hada litum local emisi sami hiri punulo je lake dak la jungthum tumprop tengralangso la pen kamarfa la pen boitlangso mas hiri hada ponchait sabsulut kujalo just kami halata tuteli lagi Karbi Anglong lo asi hala sus kami litu dag litu bangke Karbi Anglong arat mate doram la arada bangke doram la arada bangke hala tu itum pidun lo je jongsin ali tum jong hiri doi pudarang te lake ni tum ke lake nang proikre je la bangke ni tum amri LE pena amri MLA homostil la si hujai kali tu News Report KTV News. Dibrugarh District Weightlifting Association atum chapatir pi ponti pai pai ni phainko resir kepen chiti ni phai isi niplia pharman ingdeng phokebrahini Assam State Inter-District Weightlifting Championship Dibrugarh Multi-Purpose Indoor Stadium along padoponpo Bangsolong Karbi Anglong Weightlifting Association atum penta kachapati dunjia phan kedamtang pai pai ni phai ingko resir kep arni The Yellow Tree Cafe Restaurant along Karbi Anglong a pharman kachapati dunjia phan KAWA atumpen Jersey Kangpupon Bangsolong Karbi Anglong Weightlifting Association Maipu Dhonsing Rongpi Kongchun Bang Steli Ningpi District Sports Officer Relief Ronghang Karbi Anglong Tug of War Maipu Khorsing Teron Karbi Farmers Association Tinku Ingki atum Aridengpen Ingpupon si kachapati dunjia tumaphan kepajerdun Ingdeng Phokebrahini Assam State Inter-District Weightlifting Championship along Karbi Anglong Weightlifting Association pen Bangtrok chepate dunji la solong arluso banghini lapen pinso bangpli an chepate dunji puta pachini pon non ni Karbi Anglong Weightlifting Association president pen kaprekta all Assam master assessment on secretary ko lapen ke all India Super Master Games Sports Federation along at the district director sports ko join apang joint secretary now director sports computer ko dasoti nito all India talason cepate do lapan Assam mongga nito Master Games ahin bentani kan bangta powerlifting weightlifting cepate do pening ta doiki tingdapo non Oktober cikloban ke Master Games badminton mangiti pusin itu pati lapen ke swimming pen yoga ke stopper se begi lapen athletics pen powerlifting koi to sitagor si itu yang ring do na sinang tum mame jongsi 30 plus after coating itu Master Games no na pathurun ji prote nang tum kobarang eningon dapat nantum pan patuh awal saya ke nantum pan pon sini pacini ko kachapate dunjia phan Jersey kacharabdun along RK Enterprise The Yellow Tree Cafe Restaurant Kaibir Tea Kasamepu Tuliram Ronghang atum nangcherap nangcheto dunlo puta KAWA Kongchun Bang Stelining Pipen nang pachini dun Athai saru hutami pathu jongsi kai kita doer yo pran man kai morning walk opportunity pen ekhonta dergonta claim churches ma claim bom puchan dil ko avi asap kering minuji lapen ke kaprek Assam to India Indian dal utansel dal tum tim tamber non morning mia jiklota Taiwan along world Master Games lagi, ladang takar biang long pen bang, bang pos sama nama tu lagi, perang ta athletics long kan, tu nunggu lo, nunggu pening bang sak komcet, munit kong isum kita le, kong le pine, dah stelin mata apa yang nunggu bang lo, atau nunggu nunggu lo, kadang tak pine kam tu kau tahai, mal kadang tak kita itu, tapi komcet Assam pen pening ta, eating player Taiwan lagi, muning biang cikgu ada patuh itu
sonsi nan tum kata tanah cerap di lon itu lon master game selong apa itu tum kata ata ke komcat tum bagian non lah dan lon weightlifting sesona along dengan tum dah orang sama lon pasal lon dah pengkar yang lon anu nam pakai di mana hingga je punch kan Lapu kacepati dun ji bang trok atumpen karbiang long aphan nong mi ke ban japhan bor ipon bek puputa kacepati dun atumpen ning jepon. News report KTV News. Pinia Berta ke Lansi Kangton pon iklo, domi thak me kardom.